Районыбызда театр йылына арналган саралар дәвам итә. Бүгенге көндә төрле авыл биләмәләренең мәдәният усактарында балалар һәм олылар куйган спектакльләр шәлкемен карарга була. Безнең иҗади төркем дә театр иленә сәяхәт кылды. Тәүгеләрдән булып, был мәдәни марафонды Күгәрсен авылының Умырздая халык театры башлап ебәрде. Ошо көндәрдә шулай ук Яңавыл, Юлдыбай һәм Подгорный авылдары мәдәният йортларында спектакльләр булып узды. Уй, баламды, нишләдең ул? Кайда матур читегем? Кайда матур яулыгым? Кайда матур күлдәгем? Быелгы ел театр йылы дип игълан ителгәч, балалар менән шундый Рәсима Ураксинаның башкорт халык әкияттәр мотивында иҗат ителгән пьесасын һайланык, чөнки уның йөкмәткеһе лә балаларды тәртипле булырга өндәй. Шуның өчен һайланык инде һәм бер яктан теге кызыклы моменттары ла бар, балаларды кызыксындыра торган урындары ла күп. Шуның өчен шу пьесага тукталдык һәм менә гыйнвар айынан бирле репетицияга йөргәннәр, бик теләп йөргәннәр, көндә килделәр дип әйтергә була. Без театр йылына арналган концертта үҙекте күрһәткәйнек, бик оҡшаттылар тамашасылар, шуға конкурста ҡатнашырға булдык. Балаларҙың беренсегә генә түгел спектакльдәр, улар былтырда Зәйтүнә Талғат ҡыҙы менән Мораҡ ауылында Сәрүәр Сүренең әҫәрҙәрен сәхнәләштереп йөрөгәндәр ине. Шуға уларҙың әҙерәк тәжрибәһе лә барҙыр дип уйлайым инде. Эшләү улар менән еңел. Балалар куйган әкияттәр менән бер рәттә Юлдыбай авылында сығыш яһаучы Ибраһим ауылының үҙешмәкәр артисттары Әминә Яхинаның «Аҡҡошом минең» тип исемләнгән комедияһын сәхнәләштерҙе. Район мәдәниәт һарайының Наҙлы йылға халыҡ театры режиссеры Руслан Абдуллин әйтеүенсә, театр йылына арналған мәҙәни саралар артабанда дауам итәсәк. Быйыл 2019 йыл театр йылы дип игълан ителгәйне. Шуның сектарында әлеге вакытта районда балалар театры буенча, өлкәндәрнең үҙешмәкәр театрҙары буенча спектакльдәр бара. Ул шулай уҡ Мостай Кәримдең 100 йыллығына ла арнала. Балалар әкият ҡуйһалар, өлкәндәр инде тулы спектакль ҡуялар. Әҙерлек яғы яҡшы ғына, етешһеҙлектәрен әйтеп барабыҙ. Иң беренселәрҙән булып Күгәрсен халыҡ театры, Күгәрсен ауылының халыҡ театры Мостай Кәримдән Айгөлөйлө драмаһын ҡуйҙы. Һәм улар әлеге ваҡытта республика буйлап килгән стандартты Йәнсура районынан Күгәрсен районына килгән стандартта алғанда үҙенең спектаклен Күгәрсен ауылында күрһәтәләр инде. Шулай уҡ бөтә спектакльләрҙе ҡарап сыҡҡас, иң-иңдәрен район мәҙәниәт йортонда күрһәтергә иҫәп бар һәм еңеүселәрҙе билдәләп китергә.